Dëse Mount huet den Här Pacella eis en neit Experiment gewisen. Dës Kéier hu mer misse Gummibärecher dofir opferen. Haut de Mëtte weisen ech iech de Versuch Gummibärchen huele. Bei dësem Versuch gëtt Kaliumchlorat, oder och nach als Thüerp bekannt, erhëtzt. Dobäi entsteet Sauerstoff. An dee Sauerstoff, dee benotze mer fir de ganzen Zocker, deen an de Gummibärecher enthalen ass, ze verbrennen. Sou, an e Reagenzglas fëlle mer e bësse Kaliumchlorat, och nach bekannt ënner dem Numm Thüerp. Sou, dee Kaliumchlorat, dee maache mer elo mam Bunsenbrenner waarm. Sou, wann de Kaliumchlorat ganz geschmolt ass, dann geheie mer e Gummibärchen dran.